Assalamu alaikum warahmatullah. Onorár sámne uggwá endilla magic video loi aiccí, ze magic video sailé onoráttu kúbi interesting laibo. Tóile magic video ki añára sai. Añára zodi tin dhoilla uzon ola faníre endilla uggwá glasor mazé dhalile faní ínore, ínottú ki banai fariyum, faní ín ki bonibo? Tóile añára video gán sai. Tóile añára endilla uggwá sáda glasor mazé e tin dhoilla faní ín dhaliyóne ki bone de yían sai. Protóme ibátte ekkená gorí dhaliyum. Yárfore ibátte ekkená gorí dhaliyum. Yárfore zaiyóre ibátte ekkená gorí dhaliyum. Fura beggún dhal. Añára tin dhoilla faníre uggwá glasor mazé dháilli. Dhálonor fore faní tin dhoilla beggún mix ói no zagói de yían onorá soón. Eçé tin dhoilla óiyore dahár. Tóile tin dhoilla ói dahár né náki no dahár, yían ki búl náki sóiyi, aññí onoráre daháir proman. Number 1 or mazé uggwá añára içor dola loiyóne engori dháliyum. Engori glasor mazé dile mottor ibá tolat zaiyóre foijjé already. Tóile number 2 or mazé añára arekkán jinis dim. Yían zaiyóre zibá mazór giya asé, loyar asé, yían mazé foijjé. Tóile añára arekkán haim ba oinno jinísoré dim. Tañí haim faiyé haim dir. Tóile aññí di, haim yían ouror giyar mazé bácer. Tóile tin dhoilla óiye né náki no proman óiye. Ar glas inor mazé asé de, glas ibár bútore asé de jiníc ún ki ki onoráttu zodi zana táke óile, onorá zodi zani faró óile, oboicco comment boxot hoi aiba. Ar añárar Ruwa Experiment TV ibá subscribe gorí endilla video ókkol faito mone hoó de óile onorár fúañre raiba.